sühi, riietus ruumi voorib proovikond, koos su mehi vaim on valmis, ühe rohkem teisel vähem keegi kardab saada päev, mõni tunneb, et läheb yeah. Sooja sooja vaja venitada lihaseid manipuleerida vastaseid närvilisi vihaseid eelsoojendus pakub rahvale lõhu paar tonki pead ja järgi kolmeste rogu yeah, põlemäng või vaata hululud fänn, tribüüni kaal, ringi karata pasunad kajavad, rummid neid taga ajavad hääled kisatakse ära, mehed platsil seda vajavad vahelt lõige ja kiiresse edasi mehed tegid sedasi, et vahe sisse vedasi minutiline paus võtab loobu maha treener sõimab mehi, mida tegite, et jäime maha paha paha hambad ristis taga ajada taktikat muuta, kaise süsteem ümber rajada majanda majanda mees, kes saab neid ühenda kamanda kamanda, samas mees kanda ühenda palju pole jäänud, pola ja lõpuni pärast vaba viskeid ta pool seisab vii kõla vile mängijad riietus ruumi ja tantsutõrukud saavad näidata puusi rakreed ja vastas ei kümita tarvas on tugevam, kuigi vastas pool ürita võid koti sali, tuled välja lülitab ja valmistub ette, kuniks järgmine tülitja rakreed ja vastas ei kümita tarvas on tugevam, kuigi vastas pool ürita võid koti sali, tuled välja lülitab ja valmistub ette, kuniks järgmine tülitja teine pool aeg, tõõta tulla põnev vigade arv juba viie lähed saada mõned tabava kolmesed ja kaheseid ja ühesed kui keegi liiat tarvitub, siis tehniline kohesed simuleerid ees, võib-olla seerid ees palju huvitavad juhtuda või keeris ees pinge, lobusi olukordi, momente, kombinatsioone uskumatud efekte vahespurt, eluseis, vaja seda nüüd hoida õnneks varumeeste pink kõige hetkel toidab teravused ja pressi külava paanika teksimuste eesti saab pausi saali teab, keda sinna loksub paika just nii, nagu pidi see mäng meil täna minema Rakvere, see on järjekordne näide te pole äsja kinnikusse näide Rakvere, täna vastas ei kümita tarvas on tugevam, kuigi vastas pool ürita võid koti sali, tuled välja lülitab ja valmistub ette, kuniks järgmine tülitja Rakvere, täna vastas ei kümita tarvas on tugevam, kuigi vastas pool ürita võid koti sali, tuled välja lülitab ja valmistub ette,